Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi pun jadi Samsul ditugas seninakan dojo menghalis mengholus. Nah jadi sukses mak sukses menjadi tangan kita wajong. Nah jadi semakin tiada penetah ke adong. Pertama, kedua agak kilo maham khusus jemaah ibu-ibu. Jadi galak tak netah ke adok ka nyebuka ke pepancong ani tian diliwa segala komplain nih ibu-ibu. Tapi mula nih reno ibu-ibu juga galak buat cita mekejung, buat cita bunta. Nah jadi di tetangan senos makum dimulai terus terang ibu-ibu makum tidak cok kutatu kapim kejung api bunta. Mani geral naju jak liwa muak nimune hadu jak kucai-kucai mobil. Nah gitu indung kejung indung bunta ni nejejai paham nerima. Itu saya dacok pun pasti kajo lagi di Sukaraja mekekol. Nah jadi itu separ ya dacak api bunta mekejung api dulim kekol. Nah acak kekol ya api bapak payung. Sepertama mak lupa sikin dua mohon izin jamaah penyimbang marga Banjarmasin marga Baradatu yang terhormat Bapak Hipni gelar Tuan Selalau. Selanjutnya mak lupa juga sikin dua ngilu izin ngilu permisi jamaah Tuhajahu Sultan Dalom Raja Batin laju di Sebabara ini. Mungkin suasana kan ada agak melelahkan letih lah ini nasional nih. Nah cuma apa belum buat acara kan harus dilalui. Mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Awal mula ni cawa tungga kani sinji. Api kawang cerita menyayang kuda peti. Lantaran bercerita hiburan niram di kebianji. Tentunya salah cawa kilo mahap pes mangkung ni. Mahap lain ki ulih ni biasa, juju ki manawati. Mula ku cecok di janakan Agustiawan di Sengayun kenyak koji. Nangguh ya jama sikin dua nyerita ke agak keguayan sinji. Ramaganayuh midiwaya ni ku agak tetah aneh. Kutulak beribu bahasa alasan dijadudi. Ulih sikin dua ngerasa mak pandai mawat ngerti. Jawa ku ngadu bela zaman akan Agustiawan ji. Tian diwaya sekali nana gumah tian selebih ngerti. Nakan Agustiawan di Jawa bidi kejugahane. Hiuh kamjak Sukaraja ikah betetah nadiane. Nengis Jawa ni sina madacok ketulak lagi metiak luh kumak kurasa nerima tugas sinji ya Allah kepacaranya ngabai kan tumak menjadi. Iju dingin cara lain kurang hatang pun. Jadi hatang semangat cuti. Ingok ke Jawa ni pangah Darwis tawa Pak Balang. Dina dang tingeliong kepekon ni tawa. Nah jadi hiroh kepai. Itu hino api mupa dan kurang semangat. Lanjut ya. Jama kepala kepung sedija diwaya kerui di pangkal ni. Jama ketua panitia bah makonan makano lagi. Jama Sultan Dalom rik Raja Batin Radin Minak ni lebu dari kelama penabayan makano lagi. Jama pembawa acara sekian 2 kilo permisi. Ayo. Dalam pesan diija dijama hendak hati. Ulih tian dilamban jaga berdoa dengan tok ninakan Rika Ayu Maran tiba AMDG. Ampai karunihan nikah ni tenhua jejama ram nyaksi koni. Kutengis ani PPN karusa Prayoga Yudika Nugraha AMD gelar ni pemantuan ramji. Jama akan berdoa jama Allah Rabbul Izzati kekalau nakan rika tidak wajib bahagia samawa bahasa gaul ne. Paduan juga dia. Aduh, aduh ngisi kartu tenang ya. Jadi itu dah pusing, saweran sekaku so saka dulu no recehnya. Lagi melamun nih pakit Udo Abdullah Effendi. Solo. Sewu jauh sesolo. Jadi tambah semangat lagi. Solo solo. Lanjut ya. Sengatok tata cara ramnayuh pesan sinji. Raja pemuka dalem sepertama saya jadi patokan nih. Yang ngerti ada cara hampang iwak incang nih jelema nih awet muda tutup helau hati yang mawan ngapu bida jama seluruh rakyat nih. Udo Abdullah Effendi di tenang riang rintok kenakan rika di. Wari ni rami nana haga sunyin nulung ni. Abang Tuntawi sepertama. Wanilawati kedua ni tian kuas sahna sahaga nanggung jawab ke gue sini. Abang Tuntawi biasa-biasa riang hadapi tayuhan sini. Sangon guru sekolah bisnis patah ni dijadudi. Belanja ni lamun nana ngalir tiap bulan ni ulih ninakan tian lagi sekolah tinggal tarik di BRI ya ni. Antawi sawer di tawi sekau sawer tawi. Jadi semakin dilanjut manaja semakin jauh semakin agak panas. Jadi semangkung ni ya dilanjut kitu nihan yang mesuangga atau makanya agak kilo maham nihan sekitua. Lain gimana ngucap ke tengah doan atau apa tiang sekolah jadi itu aja gelar nih hiburan. Jadi sekali lagi kilo maham nih. Dilanjut ya. Nomor 10 hidup sampai 13 saja. Itu kihak betoh atau kepanasan tahan kesabok. Terai bangik kuti tinggal nangis nyak gegongan agak agak buka aduh. Wahajah Nilawati SPD jirano juga ya sanggup segala nih. Gaji pensiun lima bela-bela ditabung di Bank Mandiri. Ya kerja mak rasa buya ngejungjung buai senji jelema ni ramah nana sikop ni Allah Rabbi. Sawer sawer. Adik sepiah mak kalah cara. Ajo iwas pikul gulai ramani. Ki lagi kurang ejak sina ajo duit lam dompet kuani. Nyak juga ku awa belah hana asal udallah ku senang hati ya. Adik Suti Santunah di ngirim WA rupane di seberang du di kaki rane adik Santunah di. Adik Santunah di ngirim WA jama Udo Abdullah Effendi di. Duit adu ku transfer ke Udo hana pakai kan ngebeli manuk ani. Kak belanja dan hak cuti ga dan kurang jak sekintal setengah ani. Udo Abdullah Effendi ngebalas WA terima kasih adin ani. Palas ya cawa hema jelema kakak. Aduh aman pemanuk ani. Nah kalau Pangah Darwis kawan-kawan hak kecewa. Juat juga terimaan dari tiap dua ya. Jadi ada juga ada luluh nenakan Agus yo yang beli di bakso nanti. Udo Abdullah Effendi jicawa jama puaki kami ni. Sepua manggom jahria uyun kepeti buayan sindi. Agamu payah di segala. Kira mupakat kalau ajong jadi. Mak kebalos jiwa jasa tolong ni minak muari kuning ni. Terakhir ni ya cawa terima kasih jama sungin ni ani. Udah Abdullah Effendi dipandai cara yang kahut jama puari kami ni. Jelma ni bijaksana surah muneh jiwa ni. Kikak penok sekilas mata mirip nihan jama Iwan Sagita sepenyanyi. Asap terpanas saja. Pokoknya kau ukuran nakam bakas jelah babai puha nakima. Jadi hingga teliak babai puha je nakima kan kan semangat. Nah, ini mulan ti nakala wajah tian bupatokan di sem pukul najina. Dang hak halun kejung atau padok anong mama. Ayo, lanjut ya 15 saja ada mungkin ada ke penghujung. Kakak Radin Yuliana di Jawa, mujo kedo di teporian. Sapa katong midija ditagu disalami ni. Ku mengan risok lupa bedom mak kanyap lagi. Hanjak nilai sekira membantu pesan tinggi. Ku udo Abdullah Effendi jiksanian wai hawa. Mak ku diwoh kini lagi. Budak ni wayanana injuk bulan 14 hari. Pihak waktu dah lagi murah mirip nihan zaman Lesti Academy. Kak Mina muaki khatong. Nah, jadi aja pesan zaman kedua mempelai atau pengantin. Kak Mina muaki khatong titagu tisalami Kak Tian kado ngejong geluk nyane wai kopi. Daku mahak budak busom ngangon ku perituk ni hati. Iduh pak upok katong maganan tak ke rezeki. Jauh ku sifat sombong, harta mak tusuk mati. Kaja nayuh ja pakat-pakat menjadi aja saran lawan kampung nyina khususnya sohibul hajat keluarga besar. Mana galak kajak nayuh jo timbullah gana gini alhasil kok wat deno ya tambah pakat, wat deno tambah mampakat. Nah jadi aja dikarang khusus untuk kanto nyina. Kajanayu jo pakat-pakat dang nihan rubah jak seradu dang nihan ngaku sifat hasud fitnah iri kadengki. Mawan ngedok manfaat tambah perituk ni hati ajo gila nasihat jamaan kampung ini. Pakupai hata ija cukupai hata sinji secawa jo anak murah ketutup mawat ngerti ketunyak salah cawa kilo mahamnya diketi. Adung haga dibaca jejama kami makni. Ya dukun nyeram hopok pada nangis. 1. Rika Ayu Marantiba AMD diberi gelar atau adok Batin Turja. Prayoga Yudika Nugraha AMD diberi gelar atau adok Batin Jaksa 2 Lamban Tikeni Bekal Suka Kajin. 2. Tantowi STO diberi gelar atau adok Batin Pemuka. Elza SPD diberi gelar atau adok Khadin Utusan Lamban Tikeni Bekal Pekuan. 3. Hajah Nilawati SPD diberi gelar atau adok Batin Hujungan Lamban Tikeni Bekal Lamban Undok Jajanan Tudung Kenoh. 4. Sofia diberi gelar atau adok Batin Cahaya Lamban Tikeni Bekal Suka Menanti Jajanan Pedang. 5. Billy Anugrah diberi gelar atau adok Batin Iton. Meliani Alpionita diberi gelar atau adok Kadin Sampurna Lamban Tikeni Bekal Suka Jadi Jajanan Payung Agung. 6. Selamat Aksir diberi gelar atau adok Batin Alam. Elia Rusda diberi gelar atau adok Kadin Pengikut Lamban Tikeni Bekal Suka Banjar Banjar Jajanan Tumbak. 7. Dr. Andes Azhari Tikeni Bekal atau adok Kadin Peduman. Hajah Nursanah SPD diberi gelar atau adok Mina Kimas Kaya Lamban Suka Banjak Jajanan. Ya salah. 8. Regi Aprizon diberi gelar atau adok Kadin Bebas. 9. Edi Junaidi diberi gelar atau adok Kadin Alam. Nurhayani diberi gelar atau adok Iton Cepaka. 10. Agus diberi gelar atau adok Khadin Suhunan. Kalsum diberi gelar atau adok Mina Jaya Baya. 11 Dr. Andes Haji Sahrir diberi gelar atau adok Khadin Sampurna. Dr. Anda Hajah Sam Sajar diberi gelar atau adok Mina Mulia. 12 Ansori SPDI diberi gelar atau adok Mina Sempurna. Rina diberi gelar atau adok Iton Tuhunan. 13 Hozairi diberi gelar atau adok Mina Tenang. Tri Wahyuni diberi gelar atau adok Iton Setia. 14 Leo diberi gelar atau adok Iton Sekasi. Apria AMD diberi gelar atau adok Iton Junjungan. 15 Dedi diberi gelar atau adok Iton Mulia. Sundia diberi gelar atau adok Kimas Nyata. 16 Arya Diningrat diberi gelar atau adok Iton Bebas. Herdalina diberi gelar atau adok Kimas Indo. 17 Saprudin SE diberi gelar atau adok Iton Via. Astri diberi gelar atau adok Kimas Leluasa. 18 Haji Agustina Pertanto Esos diberi gelar atau adok Iton Titian. Hajah Paraini SPDI diberi gelar atau adok Kimas Penulung. 19 Haji Kosnial SE diberi gelar atau adok Iton Susunan. Hajah Farida Aryani SPDI MPDI diberi gelar atau adok Kimas Haluan. 20 Iqbal Hafiz Sarjana Agama diberi gelar atau adok Iton Waya. Muawanah SPDI diberi gelar atau adok Iton Mas. 21 Khairunas diberi gelar atau adok Iton Penunjang. Sabduna diberi gelar atau adok Kimas Sempati. 22 Jatmiko diberi gelar atau adok Kimas Sangun. Solehah diberi gelar atau adok Kimas Sejati. Sofwan diberi gelar atau adok Kimas Ayunan. Santuna diberi gelar atau adok Kimas Bambangan. 24 Rosid diberi gelar atau adok Iton Pujangga. Azimah diberi gelar atau adok Kimas Kuala. 25 Darmawan diberi gelar atau adok Iton Mastutin. Rohaini diberi gelar atau adok Kimas Alam. Eliana diberi gelar atau adok Kimas Simpati. Disahkan pimpinan adat Lamban Kehatun, dicap dan ditandatangani oleh Dr. Andes Zubairi Yahya, gelar Raja Pemuka Dalem, ditetapkan di Desa Wayakrui pada tanggal 31 Oktober 2020. Pimpinan adat Lamban Sukakajin dicap dan ditandatangani oleh Rika Ayu Marantiba AMD, gelar Batin Turja. Tupai tanah na seperti lihai ya tanah sampai jimo adok hagati pakai. Tutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.